jang ayŏng amai adơi, tơ anai rŏng drơi ƀuh laih anŏ tơlơi kơ thŭn phang mrâo. Snăn phung phang mrâo anai drơi hmăč hmưi kơ jih jang Dêga ala dăp ngư drơi hmâo tơlơi bi mguôp jing sa. Drơi đăm djăp mthê mthê ôh, čai drơi tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi pơkă. Snăn jih jang drơi ƀuh phung msĕ si kơnuk kơna cộng sản anŭn, Yuăn pia anŭn cộng sản anŭn, ñu srăng glưh. Drơi ƀuh laih brơi mdih, ngày mùng 3 tháng 1 năm 2026 mdih anŭn. Drơi ƀuh msĕ si Tổng thống Donald Trump nao ti anŏ thành phố Caracas, laih anŭn anŏ Venezuela, Nicolas Maduro anŭn. Jing ñu nao mơnah tơrăn laih anŭn si ngă. Laih ñu nao mă dua ŏng mô̆ ñu, dŏ ơi tổng thống ñu pia anŭn Nicolas Maduro anŭn wĭt ti čar Mi anai. Snăn phung độc tài anŭn ñu mơ̆ dŏ kơjăp sui ôh tui si hlăm hdruôm hră Tơlơi Mơ̆ng Hơđăp ñu čih, kơdrêč 1 lăn 1 truh lăn 6. Tơdah ñu dŏ ti ia, ñu dưi hơdip. Ñu dŏ ti êngao hăng ia, ñu mơ̆ mơ̆ hơdip ôh. Snăn drơi ƀuh hrơi 8 mlan 12 thŭn 2024, drơi ƀuh msĕ si Syria anŭn. Mtao msĕ si khua tổng thống Bashar al-Assad anŭn ăt sụp đổ lĕ mơ̆, lĕ đuaĭ nao ti čar Nga dih. Lĕ anai hĭn drơi mơ̆ mơ̆ ƀuh ôh, drơi mất tích anŭn. Drơi ƀu thâo krăn ôh ti anăp anai ñu truh ti lŏn čar ñu pia anŭn phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam drơi ka thâo krăn mơ̆. Glưh, mơdah mơ̆ glưh. Mơdah sui, mơdah djăl, kơbiă mơ̆ng drơi yua ƀôn sang. Ih lăng ti anŏ čar Iran anai. Laih ti anŏ čar msĕ si thành phố Caracas ñu pia anŭn. Laih anŭn ñu pia anŭn Nicolas, ti anŏ Venezuela anŭn, tổng thống ñu pia anŭn Maduro anŭn. Lu ƀôn sang ñu hơ̆k kơdŏ mŭñ kơ dah ñu laĭ glưh laih hlăm chế độ cộng sản anai. Lĕ mơ̆ chế độ tư bản tăp mđưr tơ anŭn. Snăn hơ̆k snăk. Snăn Dêga drơi anŭn dŏ hlŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn 50 thŭn laih. Ƀiădah drơi ƀuh anŭn mơ̆ mơ̆ tŭ mgei ôh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai tui si ƀôn sang drơi ƀuh. Ƀiădah hlăm ñu pô anŭn drơi ƀuh ñu mơ̆ tŭ tơlơi tŭ mgei. Snăn msĕ si Việt Nam Cộng Hòa anŭn tui si ñu laĭ tơ̆n ñu čang wĭt mơ̆ hlăm čar Việt Nam dih. Mơnê hđeh mrô kiăng 3, 4, 5 thŭn anŭn. Ăt ñu thâo laĭ mơ̆, ñu laĭ čang wĭt kơ čar Việt Nam anai čang mă wĭt lŏn ñu pô. Yua dah Aê Diê ñu brơi laih kơ lŏn mơnuih drơi. Msĕ si ti čar Việt Nam dih. Drơi ƀuh kơdriêk Dak Lak, ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên anŭn, lŏn ala drơi laih. Pơ kơdriêk hlăm Sài Gòn anŭn, miền Nam anŭn, ñu brơi laih kơ phung miền Nam. Miền Bắc ñu brơi laih phung miền Bắc. Ƀiădah phung anŭn hưp ham tui si ñu čih. Tơlơi Kơbiă, kơdrêč 20, êlan 17 ñu laĭ: Đăm hưp ham ôh kơ sang riêng gah di ih ôh. Anŭn kâo lăng ƀiă hlăm hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih hlăm Tơlơi Kơbiă tui si hlăm hdruôm hră Êđê ñu čih snei. Ayŏng amai adơi. Hlăm hră Tơlơi Kơbiă ñu čih kơdrêč 20, êlan 17 snei ñu laĭ: Đăm tluh kơ sang pô riêng gah ih ôh. Đăm tluh kơ mô̆ pô riêng gah ih ôh. Kăn tluh kơ ding buăl êkei mniê ñu rai, êmô ñu, aseh dlê ñu, amâodah mnơ̆ng mkăn jing dŏ pô riêng gah ih. Snăn tơlơi čang laĭ anŭn Việt Nam phung kơnuk kơna cộng sản anai ñu mơ̆ laih chủ quyền ñu. Msĕ si tỉnh kơ miền Bắc dih. Drơi mơ̆ laih chủ quyền drơi kơ tỉnh kơ ñu pia miền Nam anai. Snăn tơlơi hưp ham ñu, tơlơi tluh ñu, snăn ñu Yuăn pia anai ñu xâm lược kơ lŏn Dêga ala dăp ngư drơi. Mơ̆ng anŭn truh kơ anai 50 thŭn êgao laih. Năng phung hđeh mrâo anai ñu ƀu thâo ôh kơ bruă anŭn. Ñu hriăm hră mơar. Ñu mơ̆ asăp kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu tuyên truyền, ñu pia xuyên tạc. Laih anŭn ñu čih mă lịch sử mơ̆ng thŭn 1975 đôč, hrơi 30 mlan 4 đôč, pơ êlâo tơ anŭn. Ñu ƀu thâo ôh. Hđeh mrâo anai. Wơ̆t kơ phung anăk Dêga ala dăp ngư msĕ mơ̆n. Phung mă bruă kơ ñu anŭn. ăt snăn mơ̆n. Ñu tui hlue kơ phung anŭn mơ̆n, kơ čang ngă tui hlue. Ñu čang kơ grăt, ñu čang kơ prăk, ñu mă kơ prăk, yua kơ prăk, yua kơ grăt. Tui si drơi ƀuh hlăm hdruôm hră, hlăm Yôhan, kơdrêč 10, êlan 13 ñu čih snei. Ayŏng amai adơi. Tui si kâo ƀuh hlăm Yôhan ñu čih. Yôhan kơdrêč 10, êlan 13. Sĭt čih, ñu đuaĭ kơyua dah ñu jing mgăt arăng mưn, leh anăn amâo uêñ kơ phung biăp ôh. Yơh mơ̆. Snăn hlăm jih jang ƀuh ñu, ñu jing ñu pia anăn arăng mưn đôč, ñu đuaĭ kơyua dah ñu jing mgăt arăng mưn. Yuăn pia chân thuê để kiếm tiền. Snăn jih jang phung cán bộ thôn, cán bộ xã, cán bộ huyện, cán bộ tỉnh, wơ̆t Yuăn đe phung mă bruă mưn đôč, phung kiă biăp mưn đôč. Snăn anai, ayŏng amai adơi, phung kiă mưn anăn ñu amâo mâo kơjăp kơtơl hnal tuč ôh. Snăn ƀuôn sang drơi anăn čang hmăng yơh. Tui si kâo laĭ nanao, nanao kơ tơlơi kơ đaŏ anăn. Drơi đaŏ kơ Aê Diê, anăn kơ tơlơi anăn ñu pia anăn hăng tơlơi ngăt yang. Yuăn pia mă thuộc linh. Ƀiădah drơi đaŏ, tơlơi drơi đaŏ sĭt drơi đaŏ. Drơi wah lač Aê Diê hăng tơlơi mơngăt yang. Laih anŭn drơi hưn dah jih jang tơlơi tơjuă ngă sat anăk Đêga ala dăp ngư drơi mơ̆ng phŭn thŭn 1975 truh kơ anai, 50 thŭn rơgao laih. Hlơi pô tơjuă ngă sat drơi? Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Tui si ñu čih hlăm drơi ƀuh hlăm Êphêsô kơdrêč 6 êlan 12 ñu čih snei ayŏng amai adơi. Kơyua dah drơi amâo bi kơdơ̆ng hăng kơđeh laih anŭn hăng êrah ôh, ƀiădah hăng phung khua kiă kriê, hăng phung hmâo tơlơi dưi, hăng phung khua mtao lŏn ala ênuk mơtit anai. Ñu mơ̆. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ tăn sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ tăn phung kiă kriê lŏn ala mơtit anai. Hlơi pô phung kiă kriê lŏn ala mơtit anai? Phung kơnuk kơna anŭn yơh, tơjuă ngă sat, amâo mâo tơlơi tăm đưr ôh. Tui si kâo ƀuh Lê Chí Thanh ñu laĭ kơ tơlơi, kơ bruă ñu laĭ bruă Yang Yêhô anai. Sĭt ñu laĭ bruă Yang Yêhô anai kâo răk ƀiă hlăm tơlơi Yuăn. Čang brơi ayŏng adơi drơi ƀuh hlăm anai hŏ ñu laĭ. Tui si hlăm ñu čih. Ñu laĭ tăn, sĭt ayŏng amai adơi. Kơ tơlơi ñu čih. Lu mơnuih laĭ, ñu laĭ snei. Chúng ta thường nghe câu nói, ñu laĭ, không có Bác, không có Đảng thì không có đất nước hôm nay. Ih ƀuh ñu laĭ. Ƀiădah tơgŭ đing snei. Ñu mâo tlâo mta. Ñu mâo tlâo mta snei ayŏng amai adơi. Ñu mâo tlâo mta snei. Tal sa, đất nước này không do một người hay một đảng sinh ra. Có nghĩa là lŏn čar ala dăp ngư anŭn amâo djơ̆ čô Yang Yêhô ôh, čô phung đảng ôh, mâo tơ ƀuôn sang đôč, ƀuôn sang, mâo tơ ƀuôn sang, mâo lŏn čar anŭn. Mâo lŏn čar anŭn. Tal dua, quyền lực là do dân trao, không phải đặc ân để được thánh hóa ñu laĭ. Snăn tơlơi ñu laĭ quyền lực là do dân trao, tức là tơlơi kơ ñu khua mua anŭn do ƀuôn sang brơi. Amâo djơ̆ ñu mâo čăn ñu ôh. Tal tlâo, cuộc sống hôm nay không thể dùng đế chế đầy những bất cập hay là ñu pia đế chế anai cai trị. Lĕ tal pă ñu laĭ đất nước không phải tài sản riêng của bất kỳ ai, tức là tài sản của dân. Snăn drơi ƀuh cán bộ mă bruă anai ñu mă bruă vì dân hay là vì cá nhân, vì lợi cá nhân, vì lợi cá nhân đôč, không có vì dân hết. Ñu laĭ vì nước quên thân vì dân phục vụ, nhưng mà phục vụ không phải phục vụ cho dân mà họ phục vụ chính gia đình của họ, chính bản thân cho họ lợi cho bản thân, cho lợi cho dân ñu đôč. Snăn drơi ƀuh ƀuôn sang drơi, kơ tơlơi drơi đưm đă ră hlâo dih lŏn ala, yua ia drơi anŭn prŏng snăk, anai či ngă mâo prŏng, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ hrŏ, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ điêt. Snăn ñu ruă mă, ñu sĭ kơ doanh nghiệp anai, ñu sĭ kơ doanh nghiệp dih. Anai hĭn Ñu ƀu tlưh ôh kơ anăk Đêga drei, ñu ăt tlưh mơ̆ kơ găp ñu. Yuan ñu ur driâo mă ai laih, Yuan ñu ur driâo. Čang ƀu čang ôh. Mơ̆ truh ôh. Ñu pia anŭn 2030 anai, hlâo ñu kơnuk kơna cộng sản tlưh mơ̆. Yua ngă kâo laĭ snăn kơ yua dah drei ƀuh sự diễn biến anai hĭn. Sự diễn biến anai hĭn. Laih anŭn drei ƀuh lu phung ñu pia anŭn phung ô ao màu vàng, lá cờ màu vàng anai kâo ƀuh kơ pơdah kơ ayŏng adơi ta. Drei ƀuh msĕ si phung anai. Anai, phung, anai, si phung anai anai. Ơ mă. Ih ƀuh tơ anŏ Hà Nội. Phung anai anai. Ñu ur driâo. Ñu laĭ klă kơ bruă kơnuk kơna cộng sản ngă. Tui si ñu laĭ. Ih ƀuh mơ̆. Snăn anai ñu tlưh. Ñu ƀu tlưh ôh kơ drei, ñu tlưh mơ̆ kơ găp ñu. Snăn drei kơnơ̆ng drei gir. Drei gir čang hmang, drei gir čang gôn, drei gir mơ̆ pia bi mguôp jing sa. Yuan laĭ khôn ngoan đối đáp người ngoài, ñu laĭ gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau. Có nghĩa là drei thâo mĭn, drei thâo săng, drei đăm ƀu tăng ƀu găl ôh kơ tăng drei, đăm mưč mač ôh kơ tăng drei, drei mgang kơ tăng drei. Anŭn drei ƀuh rơnŭk yang Yêhô anŭn, Yêhô lu mta Yêhô ngă soh, lu mta Yêhô tlĕ piu, yôm nê, ƀiădah ñu mơdăp Bethlehem. Snăn yơh Yuan ñu ri, ñu msĕ si anŭn, ñu ƀuh hlơ̆k ao brơi arăng dlăng ôh, tian ñu. Ñu ƀuh hlơ̆k ao arăng brơi arăng dlăng ôh rŏng ñu. Ñu găm snăk, snăn yơh yam nơ̆ng bruă ñu ngă anŭn. Ñu sat snăk. Ih ƀuh Facebook ñu ngă anŭn, Facebook ñu ngă anŭn mơ̆ mâo thư đại diện ôh. Laih ñu bình luận lu mta, lu tơlơi ngă, tơlơi sat ñu. Ih ka hơdip tơm ñu, ih ka ƀuh ôh, ih hơdip tơm ñu ƀuh yơh, tơlơi sat phung kơnuk kơna Yuan. Snăn ƀuôn sang ayŏng adơi, thŭn phang mrâo anai ăt mơi kơ čih čang, djuai ana brơi dơ̆ng mâo tơlơi čang hmang. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang hmang, tơlơi khăp, prŏng snăk, tơlơi khăp, tơlơi khăp kơ tăng drei. Snăn ñu pia Yuan pia hòa đồng, hòa nhập. Đăm ngă ôh čô jăn. Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, Yuan laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Sa răt gê mơ̆ mâo jing sang, răt lăng mơ̆ mâo jing hơjai. Čô mơnê čô kơi mơ̆ mâo jing lŏn ala mâo tar ƀar.